Di YouTube channel Klinik Mahaba atau Joko Mahaba pada hari Rabu tanggal 5 Agustus 2020. Dan ini pasien yang selanjutnya sedang ditotok refleksi saraf. Namanya Bu Ati. Tekanan darahnya 116, paru-paru 62 dan jantungnya 74. Fokus sakitnya sesak nafas, batuk bronkitis, asam lambung, migrain dan juga pengapuran. Dan sekarang ditotok refleksi pada bagian saraf lensa dan juga bagian kepala. Di depan juga ada pasien yang sedang didorping kaki. Dan yang ini di kasur pemanas. Dan ini direfleksi menggunakan alat pendeteksi saraf untuk mencari saraf-saraf yang tersumbat ataupun yang terjepit. Kemudian ditotok refleksi pada bagian saraf leher. Kita ngerti ya tidak ini bukan namanya ini tentang kas kami jam di sini terulang ya kami jam di sini kamu pindah selalu soal ini 24 tidak tentang kas berapa lebih ini malah kami iya aku pengen jam di sini karena udah ya. Sampai tua nanti. Kemudian direfleksi pada bagian asam lambungnya. Ini untuk meredakan nyeri pada bagian fokus sakit asam lambung pada bagian perut. Kemudian ditotok refleksi pada bagian kaki. Ini pada bagian telapak kaki dan juga jari-jari kaki. Jatuhnya ketara apa? Enggak jelas. Enggak jelas. Ini direfleksi pada telapak kaki, yakni pada fokus sakitnya lambung yang berada pada urutan nomor 15, titik refleksi pada telapak kaki. Selanjutnya direfleksi menggunakan alat dolphin
untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Ada pasien baru dan kliennya ringan. Manusianya udah 50. Siapa nih? Sugar. Pakai Penyebut. orang itu kan makan kembang. Kemudian ditotok refleksi pada bagian punggung dan diberi minyak asma terlebih dahulu dan direfleksi pada bagian leher. Selanjutnya tahapan yang keempat direfleksi dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Selanjutnya tahapan yang kelima. Ini direfleksi menggunakan aliran listrik yang ditekankan pada bagian saraf inti sehingga bisa membuat kaki bergerak sendiri pada saat ditekan saraf intinya. Kemudian direfleksi pada bagian saraf punggung. Ini direfleksi pada bagian saraf leher. Selanjutnya tahapan yang keenam. Direfleksi dolphin kretek yang ditunggu mulai 1-6 menit. Silahkan like, subscribe, komen, dan juga share, dan jangan lupa ketuk tombol loncengnya. Terima kasih.